الذي أرشد من اصطفى من عباده للتعلم والتعليم وجعل العلم سبب النجاة والفوز بالزلف عند الملك العظيم والصلاة والسلام على من أرسله الله هادا إلى الصراط المستقيم وعلى آله وصحبه الفائزين من صحبته واتباعه بالخلود في دار البقاء والنعيم. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi wa bikum fid dharain amin. Faslun furudut tayammumi khamsatun. Fasal tentang tayammum. Faslun fi arkanit tayammum wa huwa al-musamma bil mutahhir al-mubih. Bab tentang tayamum atau ini rukun-rukun tayamum, yang mana tayamum ini disebut biasanya dengan bil mutahhir al mubih, yaitu bersuci yang membolehkan. Maksudnya apa? Alternatif bersuci selain berwudu dan mandi wajib. Kalau berwudu itu mengangkat hadis kecil, kalau mandi wajib itu mengangkat hadis besar, maka tayamum ini bahasanya itu sekedar membolehkan sembahyang. Kan sembahyang itu tidak boleh dikerjakan tanpa berwudu. Haram hukumnya bila sembahyang kada berwudu. Ada orang sembahyang ada berwudu, apa hukumnya? Haram, kada boleh. Selain kada sah. Kadang ada yang haram tapi sahja, itu kayak orang sembahyang pakai baju juntanan, sembahyangnya saja selama menutup aurat, tetapi karena bajunya haram jadi haram itu. Sembahyangnya sah tapi haram. Nah, sembahyang tanpa wudu itu haram. Lalu kayak apa bilanya banyunya ada dak, atau orangnya berhalangan mempergunakan banyu, kada kawa wudu, kada kawa mandi wajib, maka tayamum. Nah, ini yang dimaksud dengan al-mutahhir al-mubih, bersuci yang membolehkan. Jadi asalnya sembahyang itu kada kawa, banyunya kada ada jua, kayak apa caranya supaya tetap kawa? Bertayamum. Makanya tayamum ini efeknya, asarnya kada nangkaya baudu. Kalau baudu itu tahan seharian semalaman selama kada batal, maka tayamum ini ada expired, ada jangka waktunya, otomatis berhenti. Kalau wudu itu selama ada batal, ya tetap dinamakan suci orangnya. Misalnya mulai maghrib sampai isya kada batal-batal, sembahyang isya kada wudu lagi, kawa aja. Tapi bilanya tayamum itu kada kawa, bejangka. Jangkanya apa? Hanya sebatas sekali sembahyang wajib. Walaupun kada batal, bila masuk waktu sembahyang berikutnya, tayamumnya berakhir. Tayamum bahasa pula. Misalnya maghrib lawan isya, maka tayamum pas maghrib. Sembahyang sunat kada terbatas, bebas saja. Tapi bilanya azan isya Allahu Akbar, tayamumnya habis masa berlaku, bertayamum ulang bahasa. Nah, karena apa? Karena tayamum ini adalah sekadar membolehkan sembahyang. Tayamum ini juga pintu masuk rukhsah yang lain. Apa gerang kayak orang garing kada kau pakai banyu. Jadi
kada kawa wudu itu bukan hanya karena kada banyu, tapi karena orang garing. Wadah kita kalau melihat syarat tayamum ini, maka paling memungkinkan tayamum itu terpakai pas garing. Kalau banyu kering ini rasa awam gitu. Kenapa gerak? Karena selama kita berkeyakinan sebelah situ ada banyu, ada awam tayamum. Kalau di Arab itu, misalnya di padang pasir itu dasar jauh benar. Banyunya kada tahu itu adakah atau kada. Pada kita di sini misalnya kada ada banyu, banyunya mati habis. Tapi kita yakin di belakang ada banyu. Di tatahannya ada banyu. Kada awat tayamum. Tapi jar tuh banyu pehumaan itu termasuk banyu tahirun wa mutahhirun. Suci lagi mensucikan untuk berwudu. Walaupun mungkin ada orang yang getalan, tapi posisinya tahirun wa mutahhirun, suci dan mensucikan. Itu fungsi tayamum. Nah, furudut tayammumi khamsatun. Fardu tayamum ini ada 5. Yang pertama adalah al-awwalu naqlut turab, yaitu tahwilul mutayammimi lahu walau min wajhin ila wajhin, memindahkan tanah. Jadi tanahnya dipindahkan. Maksud tanah di sini lain tanah itu aturab di sini maksudnya adalah debu yang suci. Debu yang suci. Di Rumah Sakit Islam Sultan Agung. Nah, sementara yang ulun tahu yang menyediakan debu suci itu Rumah Sakit Islam itu ada itu. Dasar ada alatnya. Jadi bilanya ada keluarga kan garing wudu ngalih anak betayamum kepadah lawan bahan rumah sakitnya disediakannya. Jadi ada apa ngarannya nih? Ini ada wadahnya tuh sudah diisi dah lawan debu yang suci. Nah, jadi tinggal itu aja dipakai. Lawan ada tata caranya. Nah, sementara rumah sakit itu kan belum tahu. Mungkin ada yang lain tapi kita tahu. Sementara ada itu. Kayak orang imbau operasi katarak. Nah, itu kok dakwa wudu. Kayak apa caranya? Tayamum. Dakwa kena muka. Macam-macam lah tuh. Nah, dulu di zaman Nabi itu ada kisah buhan pasukannya. Jadi pasukan ini dalam perjalanan lah mungkin orang ini kepalanya luka. Ada tahu lah wallahu alam lukanya kayak apa. Cuma lukanya di kepala. Ada tahu lukanya kayak apa. Lalu malamnya mimpi basah. Lalu bertakun lawan kawan. Ini apa ngarannya nih, kawannya nih menjawab beberang aja juga. Ilmunya ada tapi belum sampai ke level menjawab nang pas. Nah itu malam tadi aja nanuna mimpi basah keluar mani. Kayak apa yuk mandi wajib. Lalu kawannya tadi memadahi, oh ikem tetap wajib mandi. Anola junub keluar mani tetap wajib mandi pakai banyu. Iya aja. Lalu orangnya mandi pakai banyu. Akhirnya orangnya meninggal. Ini ulun tahu lah lukanya kayak apa. Pernah bang ada menakuni dokter luka di kepala tuh kan sampai meninggal bang Jasidin. Cuma dia riwayat itu meninggal. Entah lukanya parah bener kah itu atau banyunya sampai ke otak kah. Yang nyata sampai umur bang. Cuma sebab medisnya ada tahu. Akhirnya sampai kepada Rasulullah, ya nang Rasulullah sariki. Amun kada tahu kan usah menjelaskan. Nah, ini apa ngarannya nih? Memadahkan bahwa satu sahabat itu levelnya beda-beda, kada sama.
Jangan dianggap sahabat itu levelnya kayak Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar beratan kada. Beda-beda. Ya kan ada juga yang parak lawan Nabi, kemampuannya kayak bukan sahabat-sahabat itu. Ada yang biasa aja, sahabatnya ini biasa aja, kemampuan memahami hukum, paham lawan Al-Quran tuh nah biasa-biasa aja. Ada nang itu. Jadi kada seberatan bisa berfatwa di sahabat. Sahabat itu taat dan Rasulullah, iya. Berjuang bersama Rasulullah, iya. Tapi kada seberataan alimnya nang kaya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, kada seberataan. Ada orang-orangnya. Nah, yang pertama nakluk turab, tanahnya dipindah. Yang kedua niatnya ini adalah ka'an yanwiya istibahatas shalah. Niatnya ini adalah membolehkan sembahyang. Jadi bilanya wudu itu kan nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghar. Saja aku berwudu untuk mengangkat hadas kecil. Nah, kalaunya bertayamum ini nawaitu tayammuma listibahatis shalah. Sahaja aku bertayamum untuk membolehkan atau bahasa Banjarnya supaya kawa membahyang dalam hati, niatnya dalam hati. Yang lafaz niatnya ya tadi nawaitu tayammuma listibahatis shalah, supaya kawa sembahyang, membolehkan sembahyang itu. Cuma itu bolehlah sembahyang kada wudu. Asalnya kan sembahyang kada wudu itu haram, kada boleh. Tapi bila tidak memungkinkan untuk berwudu, kada kawa berwudu. Nah, ini ngarannya sembahyang li hurmatil waqti, menghormati waktu. Jadi sembahyang itu wajib bersuci. Sebelum sembahyang wajib bersuci. Cuma nih kada kawa juga. Berwudu kada kawa, tayamum kada kawa. Bahkan walaupun kawa berwudu, kawa tayamum, sembahyangnya kada kawa juga. Misalnya kayak di bisnya kada dumandang, kada kawa sembahyang. Kenapa gerang? Karena sembahyang itu wajib berdiri, menghadap kiblat, ruku, sujud. Amun di bis itu kira-kira men wudu kawa jepang dipaksa-paksa. Kawa aja. Apalagi di WC-nya tuh muat aja lah itu. Atau sebelum berjalan kau aja wudu. Cuma sembahyangnya kada kawa. Nah, dalam kondisi ini ngarannya sembahyang li hurmatil waqti. Li hurmatil waqti ini walaupun kada wuduan, sembahyangnya seadanya itu kawa. Kawa itu maksudnya apa gerang? Jadi rumusnya bila masuk waktu perangkat untuk bersuci, itu kelayakan kawa standar sembahyang seperti biasa kada kawa, tetap menggawi sembahyang. Kayak apa caranya? Semampunya. Kaina bilanya sudah sampai, sembahyangnya diulang. Kayak itu. Mun kayak itu jar baik kada usah sembahyang, pagun diulang juga, kada sah juga, kada sama. Ya kayak ibarat karena kayak ini bilanya masuk waktu sholat itu wajib sembahyang. Kada boleh kada sembahyang itu. Kecuali kayak orang menjamak sembahyang, nah itu lain. Ini sembahyangnya kada kau dijamak, misalnya sembahyang subuh kada kau dijamak-jamak. Kayak apa bang sembahyang subuhnya lehormatil waktu, sembahyang semampunya, kayaknya sudah sampai diulang walaupun ngaran sembahyangnya itu mengkodok, cuma ibarat bertulis itu sudah ada tulisan sembahyang subuh udah. Nah, kemudian ini kada perlu lagi tayamum dasar kada kawal lalu, entah baju kah najis atau apakah, bisa sampai ke level itu. Yang penting sembahyang. Jadi sembahyang lawan puasa ini bedanya lah. Puasa ini bilanya kada kau puasa, dah kada usah puasa. Belum puasa tuh bang, kada kau puasa. Amun dasar kada kau puasa, secara medis sudah diponis kada mungkin kau puasa.
caranya diganti bayar fidyah kayak itu ya. Tapi amun sembahyang selama masih sadar waras wajib sembahyang, cuma caranya yang disesuaikan. Anu sidin dia ramunnya di pandiri kadang ngomong pandir, cuma di pandiri paham aja bang. Pian anak makan, nah itu berarti masih sadar, suruh aja sembahyang. Tapi sini kadang mau bangun, suruh sembahyang berambah itu nah. Kadang kau sidin wudu diuduakan. Jadi pun sidin kadang kau wudu lain tak. Sidin kadang kau wudu, kadang langsung tayamum. Sidin itu kadang kau wudu, bukan kadang kau kena banyu. Nah itu lain. Sidin garing, kadang kau bangun, karena banyu ada apa-apa lah, ada apa-apa. Dimandi bang ada apa-apa lah, ada apa-apa. Ini berarti kau jadi uduakan. Nah kadang kau sidin wudu seorangan, itu jangan langsung tayamum. Jadi bertayamum itu apabila kadang kau wudu. Bila kada kawa wudu hanyar tayamum. Amun kada kawa wudu karena kada kawa bangun, tangan lama, itu diuduakan aja. Kayak pemuduakannya disesuaikan. Amun kawa dibangunakan. Amunnya kada kawa dibangunakan dihiringakan barangnya tuh. Asal bina kawa diuduakan lah itu. Jadi rumusnya kayak itu. Nah biar ini kada usah lagi jangan sembahyang, baca selawat aja gitu kan. Tapi si diri sadar tetap wajib sembahyang. Asal jam sembahyangkan. Rumusnya bilanya si dini itu dasar penyembah yang mulai anom suruh sembahyang aja. Menurutnya dasar ada penyembahyang itu sehat walafiat gitu. Sudah sembahyang itulah. Amun orangnya koma bang di ICU koma. Nah itu kan ada sembahyang, ada sadar. Atau sidin secara fisik sehat walafiat, mulai gabut berjalan ke landasan ulin, tahan aja, kada uyuh. Cuma begulik kedingat, mengalilo mang. Itu kayak apa hukumnya? Nah, amun kayak ini, walaupun fisik sehat sidin, makan lontong tahan aja, makan nasi tahan aja. Cuma mengalilo secara fisik sehat, ini kada wajib juga sembahyang. Disuruh sembahyang, dipaksa sembahyang. Hanyar belum sembahyang, belum subuh. Apa pian mak anak sembahyang pulang? Aku belum sembahyang subuh kan, asa Bandung. Nah ini kada wajib juga karena apa? Ada sadar. Sudah levelnya tuh level kayak orang gila lah itu. Kalau usah dipaksa, kamu sini anak sembahyang bang, silahkan ya. Memang ada disuruh. Nah, jadi selama manusia tuh hidup, kadang pernah sembahyang. Cuma caranya disesuaikan. Amunnya kawa berduduk, raw berapa, kan sembahyang aja. Si dini jangan bahan sadar, kan ada. Jadi ada dulu tuan guru di Martapura. Garing dasar impus ada kau bapak bila jam sembahyang sigar jadi jam sembahyang berarti 5 kali sehari. Jadi bilanya pas kada jam sembahyang dasar garing ada kau bapak ya jam sembahyang bangun kawala sigar lah itu mungkin ada sehat badan kita sigar kawal sembahyang itu lain ulang dah namanya rumusnya. Yang kedua, pertama niat, yang kedua mashul wajhi, yang kedua mengusap wajah. Nah lah, baru wudu itu ghuslul wajhi. Kalau tayamum mashul wajhi, mengusap anggota wudu seberatan dibasuh, kecuali kepala diusap lain dibasuh. Makanya, nah lalu sini jangan dibasuh, nah baju ditanai. Nah dikubui, tapi kita diusap. Amun dikubui bang sah aja bang. Kepala langsung di keran diculuk atau gayung dikubuyakan sah aja bang. Cuma itu diusap. Tayamum bang diusap juga, lain dibasuh.
Mashul wajhi, yang keempat mashul yadaini ilal mirfaqain, mengusap tangan sampai dua siku. Yang kelima at-tartibu bainal mashatain, tertib di antara dua sapuan. Jadi sebelum tayamum itu perangkat yang ada di awak yang ditayamumi dipaculi. Berarti ini kacamata dipacul, cincin, gelang jam dipaculi. Walaupun kadang kayak bodoh, lah, cuma itu dipaculi. Nah ini dipaculi berarti. Nah ini dipaculi. Nah sudah dipaculi. Jadi dalam mazhab Syafi'i ini memang tepang. Jadi debunya itu harus debu yang suci, debu di tanah. Tapi mazhab lain kada perlu sampai itu. Yang penting ada pina bedabu jangan. Nah, lalu cara mengusapnya tuh kayak apa? Ini tayamum ini beda lawan wudu. Jadi kalau wudu itu kan harus lilip. Wudhunya sini jangan yang sini kan basah pasti dah. Tapi apa tayamum ada. Jadi tayamum ini cuma dua kali aja pukulannya. Kalau wudu kan mainnya beberapa kali. Tayamum cuma 2 kali. Dan 2 kali ini sama baik gasan sembahyang pengganti wudu atau pengganti mandi wajib, sama 2 kali pukulan aja. Kalau bang belain ada sama aja. Junub hendak sembahyang banyu kadeda tayamum. Tayamumnya kayak apa? Sama aja tayamum. Junub tapi garing kada awan banyu. Tayamum sama aja kayak tayamum pengganti wudu. Kayak apa cara tayamumnya? Nah, jadi misalnya di sini ada tanah berdebunya atau tapak dipapai. Nah, papainya kayak inilah, karena tersampuk nih. Nih, papai. Nah, sekali aja. Sekali kada perlu digosok. Amun wudu kan kalau tayamum sekali aja, tapi liput. Nah, nih. Nah. Kada perlu yang kelimpanan. Sini dah sekali aja. Dah. Baik, batu yang kedua pula. Mau kau pindah bang, misalnya sampai sini dipapai, kada juga yang kada. Jadi ngaran tayamum nilis tibahati sholah, gasan membolehkan ya. Jadi kayak formal. Jadi lain dabunya tuh membersih kada. Ini karena pengganti aja. Tangan bulanglah tangannya. Nah. Jadi tangan ini kan ada nih, ini batinul kaf ngarannya. Sini ini lawan ini tapakan kedua. Nah, ini kanan. Ini kiri. Nah, sini. Nah. Alah ini sini. Nah, lewat tangan sini. Nah, ini sini putar. Kayak ini kahawainya. Ini juga. Ini mau. Nah. Sinilah nah. Nah, sini. Jempol kiri ke belakang jempol kanan. Sini. Batu sini pulang. Ininya diangkat. Nah, ini di sini bila inilah atau ininya diputar. Ininya diputar atau ininya diputar. Jangan nah, misalnya ini diputar. Nah, udah habis. Kayak itu aja. Udah 2 kali aja. Ini sekedar melakukan usah yang itu wudu. Jadi ngarannya jangan istibahati sholat. Biasanya membolehkan sembahyang sekira kawa sembahyang lah juga. Di gunung mah kawalah tayamum.
bilanya di gunung selama masih mendengar banyu mengalir rawa. Atau kita kayaknya di situ ada sungainya bang, nah rawa tuh bilanya sebab kadada banyu. Jadi betayamum karena kadada banyu itu syaratnya agak sulit bang. Nah ada juga bisa betayamum mungkin di luar dari pembahasan biasa bila sumber airnya kada kawa dipakai, banyunya tuh nah kada kawa dipakai. Misalnya kayak apa, ini bilanya darurat benar kada kawa dipakai. Misalnya apa, sumur tuh ada cuma di higa sumur ini sehingga seikung. Nah itu kada kawa budu, jangan dikarasi. Anu jar bagus kita mati budu mati syahid melawan singa. Ya mun hakun kada apa-apa bang. Cuma secara hukum fikih itu kada kayak itu disuruh. Kada jar genal jaham padal. Iya kada apa-apa. Cuma agama itu kada sampai saya itu kayak itu nah. Jadi orang beriman tuh ada kisah-kisahnya dalam Al-Quran. Sahabat Nabi ada juga. Ada tipenya nang kayak Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah ini kan ketahuan tuannya sidin tuh budak. Jadi budak itu terserah tuannya nak diapai kah. Amun bahari itu kada apa-apa. Terserah tuannya nak diapai kah. Nah Bilal ini bisi tuan ngarannya Umayyah bin Khalaf. Pas Umayyah bin Khalaf itu tahu Bilal berislam disiksa. Siksaannya apa? Siksaannya adalah dijamur di bawah tarik matahari di Arab, dia tindihi batu ganal. Nah kayaknya sampai jadi ahad kayak tujuh lagi aku bapak-bapak. Sampai Sayyidina Abu Bakar melihat ditukari sidin dibebaskan. Tapi sidin harus dia ahad aku bapak-bapak. Itu tipe yang pertama. Tipe yang kedua ada nang kaya Ammar bin Yasir. Ammar ini ngaran orangnya Abah Sidin Yasir, Mama Sidin Sumayyah. Ini lain budak, tapi di Mekah termasuk orang yang bahasanya tuh apa ya, orang duafa, orang lemah, kada ada duit, kada ada pangkat, kada ada apa-apa, miskin, kasihan. Ini disiksa sekeluargaan. Ada madakan di jarang, ada madakan di cucuk gitu. Yang jelas nang mama mati berdahulu Sumayyah. Nabi mendoakan mudahan apa ngarannya ini selamat masuk surga. Nang abah Yasir meninggal. Pas hendak giliran si Ammar hendak disiksa, Ammar ini langsung bahasa kita mualoh. Jadi Ammar ini pas giliran disiksa langsungnya menyembati Nabi Muhammad, lawan memuji-muji Tuhan bukan Quraisy, bukan berhala. Akhirnya ada jadi disiksa. Cuma Ammar nih langsung ke wadah Nabi nangis-nangis. Nangis tuh Nabi pun menyembah pian, pura-pura memuji berhala. Lalu jar Nabi, bagaimana hatimu? Kaifa tajidu qalbak? Lalu jar Ammar, hati urun tetap Islam. Nah, ini yang dalam ayat Al-Qur'an yang wa qalbuhu mutmainnun bil iman. Hatinya tetap beriman. Ini pilihan kedua. Ada juga pilihan kayak Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi itu kan buahnya ini anak muda di kerajaan. Jadi buah Ashabul Kahfi itu buahan yang buah anak pejabat lah kan. Ketahuan oleh rajanya, rasanya di Kiau. Nah, kami beri waktu 24 jam, bahasanya kayak itu. Bilanya bebule ke agama dahulu selamat. Tapi bilanya tetap bertahan, kami eksekusi. Beri waktu semalaman lah berpikir. Ya. Lalu nih berpikir nih bebuhannya nih. Bebulik pulang kolernya murtad. Hendak melawan ada kawajua. Ya nang di surah Kahfi itu kan akhirnya kan buahnya milih jalan yang lain. Ini tipikal Gen Z benar. Pilihan ada dua, ini memilih pilihan ketiga. Yang ada pilihan melarikan diri kemana? Ke dalam gua. Inilah
hebatnya doa tenang. Jadi ibunya ke dalam gua dah. Pas di dalam gua, iz awal fityatu ilal kahfi. Saat mereka di dalam gua, sudah dalam gua nih. Faqalu, mereka berkata atau berdoa. Faqalu, Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana, wahai Tuhan kami, atina min ladunka rahmah. Berikanlah kami rahmatmu. Doanya itu minta rahmat. Bilanya dilihat-lihatlah rahmat itu bunyinya enak. Atina min ladunka rahmatan. Ini ngarannya isim nakirah, maknanya umum. Rahmat kayak apa bentuknya? Terserah Allah Ta'ala itu. Sekalinya apa? Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Ternyata jawaban Allah Ta'ala, bukannya minta rahmat, jawaban Allah Ta'ala apa? Fadarabna ala adhanihim. Secara bahasa lah fadarabna ala adhanihim ini dipukul telinga gitu. Tapi maksudnya apa? Maksudnya itu ya teguring, telinga kada mendengar lagi. Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Sekarang jawaban Allah Ta'ala diguring akan teguring kan jawabannya. Jadi rahmat itu adalah salah satu bentuk rahmat Allah Ta'ala itu guring. Karena ada orang penyakit kada kawa tuh guring, ngarannya insomnia. Kalau guring. Cuma kalau wasan guring lain pulang mang nih. Teguring itu ada serahmat. Ya ini kayak sabul kahfi. Akhirnya apa? Teguring. Teguring bangun pulang. Bangun. Di mana rajanya itu sudah beriman dengan Allah Ta'ala. Karena apa? Beda tahun. Nah,